hain hai ki filia hago samung kamaja khoroksa phrengnai abono teibo tewasa samungni thairok manman nukjakliya abono teibo tabu kamai thangmani te khoroksa rung phrengnai tabu sakjora tei khoroksara jisini lukurok wngkha tabuni nichi talok romuino samurok kamaja rangrok manyangja 10,323 ni samung kamaja phrengnai tei phrengnai jogsong biya logo klai tongma baino salbrum brumno aboni bagibo nukjagui tongmani siljamung klaikha hafangni kogromani kogrongno narakliya abo haijorao samurok kamamani aboni bagi baksa borokno bakharok bai thangbai mani baksa keba bising wansugui kobar hai khanai bo khaga nok nokungni naikolnani bagibo ayang uyang ngnani nangkha aboni logiwo busabutini porinarokno teibo haino ayangwaisa ke lengprana nangmani baksaba rangpusani bialni bagai sagrok nairi maliya aboni bagino sak naimungro kringei thei tongna nangkha baksa kaba aborokno gosina harmani yangai sak theika tei tabu phano baksa rangpusani bialni bagai sak nairek manya bo tongoi tongo tabu sak jorate khorok sara jisini phrengnai rok theika paithago phasalo han haite khoroksa horkuthoko theiman nukjaka rung phrengnai Sanjeev Saha Gumati hangor Udaipur Bakasteni Shalgora amjaini tongnai a samung kamajak rung phrengnai Sanjeev Saha Shalgora amtoli rungnokni samung khlaini tongmani saimanka samurok yakar jangmani ulni simino belekheno deramungo klai thangmani paithago phasalni horni damsa tamani jorao theika bo theimani saiman mabai logini samung khlainai robo kha khamlai mungro ko klaikha aroni koktomarok saimanei theinani nogo thangmani logini samung khlainai ro borok asalo hain hai tewasa hafangni thanio sanlai murukha samung kamajak rokni bisingtibo hafangni sebrokni nainani bagibo tei aboni logibo theinani nokni borok rokni phasingo tewasa hafangni naikoljakni samung rojakna rokno teiye উনি গতকাল রাতে মারা গিয়েছেন উনি চাকরি যাওয়ার দীর্ঘদিন মানসিক অবসাদে ভুগছিলেন আপনারা জেনে দুঃখ পাবেন ওনার ষষ্ঠ শ্রেণীতে পাঠরত একজন ছেলে আছে ওর পড়াশোনা খুবই ভালো প্রতি বছর সে বিদ্যালয়ে প্রথম হয় ওনার পরিবারের এখন দুশ্চিন্তা এই ছেলেটিকে কিভাবে মানুষ করবে কিংবা পরিবার প্রতিপালন কিভাবে করবে আমরা আমাদের দাবি নিয়ে শেষ পর্যন্ত লড়াই করব সরকারের কাছে আবেদন রাখছি 117 জন মৃত শিক্ষকের যেন পরিবারের স্থায়ী কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা হয় পাশাপাশি অন্যান্য 10,323 শিক্ষক শিক্ষিকাদেরও যাতে স্থায়ী বিকল্প কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা হয়। ব্যুরো রিপোর্ট চ্যানেল দিনদা।